Hai, Herbal Jadul kembali lagi dengan tips-tips herbal jadulnya yang terjamin akan khasiatnya. Ada yang terkena batu saat ini? Cukup mengganggu juga ya untuk beraktivitas. Nah, maka dari itu saya akan berbagi resep pembuatan herbal batu alami. Karena yang alami itu sehat. Yuk simak pembuatannya. Tapi sebelum itu jangan lupa untuk subscribe dan nyalakan loncengnya ya. Bahan-bahannya cukup sederhana ya, di pasar tradisional pasti ada. Nah, bahan-bahannya ada lemon. Disarankan menggunakan lemon impor kalau ada, karena lemon impor lebih banyak sari lemonnya daripada lemon lokal. Bahan selanjutnya ada 1 ruas jahe. Dan bahan terakhir ada madu sebagai pemanis secukupnya saja ya. Langkah pertama, ambil lemon lalu kita belah menjadi 2 bagian. Setelah membelah lemon tadi menjadi 2 bagian, langkah kedua, Anda ambil jahe lalu kupas jahe tersebut. Agar mudah saat dikupas, saya bagi jahe tersebut menjadi 2 bagian. Nah, sebelum dikupas ini, Anda harus mencuci terlebih dahulu jahe tersebut hingga tidak ada tanah yang masih menempel. Anda juga boleh mengebraknya setelah dikupas. Namun, kali ini saya nggak mengebraknya ya. Setelah selesai mengupas jahe, kita ke tahap perebusan. Tuang air dengan takaran 250 ml air atau 1 gelas yang akan digunakan. Lalu, masukkan jahe yang sudah kita kupas tadi ke dalam rebusan air. Tunggu hingga air mendidih. Setelah air mendidih, Anda matikan kompornya dan angkat panci tersebut. Tuang rebusan jahe ke dalam gelas. Tambahkan irisan lemon ke dalam gelas secukupnya aja ya. Terakhir, Anda tambahkan madu sebagai pemanis. Disarankan pemanisnya menggunakan madu. Nah, herbal batu sudah selesai. Anda bisa meminumnya 2 kali sehari setelah makan. Selamat mencoba.